Pab saib lawv ua me nyuam daiv na, lawv ua laib cov nyuam daiv coob coob los. Cov daiv no tus xav qhav yog tus twg? Cov no yog cov yuav nqa pais muag na cov no. Cov no yog cov lawv tsis yuav, muab rho noj, rho cia tau noj. Neb no kawg ne. Los pais tau tsib hnub nkaus na, xub daiv caum nyuab kawg nkaus thiaj li tau. Muab los ces twb yog tsis tho tsis laib kiag. Neb vau yog neb mus zaum lub phiab da dej thiab ne. Hais mas rho cov no lawv tsis yuav. No rho ntsaws rau hauv plab. Pos huas twb tsis noj cov no, noj me me quav, noj ntau ces khawb ces. Xyov nws puas tau mag plev ib zaug a. Tais no yog kab xyoob na. Cov kab xyoob no yog ib lus ib xees na. Nws zoo no tab sis nws kim kawg nkaus li. Nws qab kawg nkaus li na, cov kab xyoob ntawm no. Nej twb mus los peb twb tias nej mus qhov twg los. Tag kis nyem nej zoo siab. Leej twg noj daiv ces hu tuaj nawb. Peb mam li pais kom peb cov phab ej no pais caum los rau nej noj. Cov phab ej no caum daiv keej. Los tsev li. Tus no ces npaj ua kom pom kiag ntawm qhov muag. Tej daim no noj haj ib nkawd yom. Zaum tias ub nyob tod no teb rau tod tsis pom. Thaum peb los txog tim roob qhib yog Xaiv Vaj koj nrog peb los no koj hais nkees os. Neb qhov hawm neb los neb nqa rau ub rau no. Neb tsis qab siab nqa mus tsev kiag li. Twb mus nqa tshuaj no cov tsis hais. No na, no yog txiv kub ntag. Lawv mus hlawv daiv los ces lawv de lawv cov kub ntag no los thiab. Ntxim qab kawg na.